Tere õhtust, head spordisõbrad! Tere õhtust! Tere taas! Oleme seekord siis taas uues kohas ja oleme välja valinud Stroomi ranna sporditegemisvõimaluse tutvustamiseks, sest et tõesti siin saab sporti teha. Spordisõbrad siin taga mängivad sellist huvitavat mängu. Jalgpalliga mängitakse võrkpalli, siin on kõik rannamõnud olemas, siin on suurepärased korvpalliväljakud, jõumasinad, kagapool on veel ka jalgpalliväljak ja loomulikult ranna liiva peal väga paljud jooksevad, nii et kindlasti Stroomi ranna sporti teha saab. Tõepoolest, aga ja paljud harrastajad siin käivadki, kuid tippsportlased on praegu kõik Londonis. Nagu me teame, siis see nädal algasid ju Londoni olümpiamängud ja see on kahtlemata ka meie saate põhiteema, aga tegelikult nädala jooksul oli ju mitmeid teisigi põnevaid sündmuseid. Jah, tänases saates siis lisaks olümpiamängudele tutvustame ka ühte raamatut. See on siis Pierre de Coubertin ja olümpialiikumise sünd, mille on autoriks Kalle Voolaid ja väljaandjaks siis Eesti Olümpiaakadeemia. Ja see on väga kihvt raamat, saate lõpus me sellest palju juttu teeme, aga alustaks võib-olla tõesti enda teiste sündmustega, et mis siis lisaks olümpiamängudele veel kõnainet pakub meedias? No, ütleme siiski, et see olümpiafoon on selline peal, et Gerd Kanteri olümpiaeelne viimane võistlus nüüd üle 67 meetri ta heitis. Märt Israel tegi natukene rõõmu, et siin heitis ka üle 65 hooaja tippmark. Ma arvan, et see on hea märk enne olümpiat. Ma julgen välja õigata, et Kanterile tuleb medal. Samas ta on ikkagi hooaja edetabelis alles 9. kohal, et seal kaks meest on üle 70 meetri heitnud ja okei, Kovago tuleb sealt vahelt välja, tema olümpiale ei sõida, nii et kokkuvõttes oleks ta nagu maailma hooaja edetabeli 8. mees, kes sinna läheb. Aga see ei ole tegelikult mingi eriline näitaja, sest paljud, me teame seda isegi, et Kantergi käis ju Ameerikas heitmas mitu aastat kevadel tuule peal otsimas seal Rootsiski, nii et see minu jaoks ei ole eriline näitaja. Aga kui rõõmu teeb just see head tulemused. Aga kui Kanteri võistlusin on veel mõni aeg jäänud, siis juba eeloleval kolmapäeval läheb võistlustule Nikolai Novosjolov, mees, kes on maailma hooaja edetabeli liider ja vaieldamatult ka peafavorit siis olümpiakulla võitmiseks. Ja vestlesin Novosjoloviga ennem seda, kui ta siit ära läks, eks? Ja ütles, et tema läheb siin ainult ühe asja järgi, see on kuldmedal. Tõepoolest, aga raske saab tal olema, sest mees on esimeses ringis vaba ja teises ringis tuleb talle kohe kindlasti tugev vastane. Nii et selles mõttes siin võrreldes maailmakarika etappidega on see Londoni olümpiavõistlus tema jaoks ikkagi erinev. Samas medali võitmiseks on tal vaja ainult 3 võitu, mis tähendab seda, et ei ole nagu mingisugune ülevõistluse saavutus. Aga saada need 3 võitu, kõik on võrdsed mehed. Et me peame lihtsalt lootma, et Nikolai näitab seda vehklimist, mida ta on tegelikult terve hooaja näidanud, mida me nägime Tallinna mõõgal juba üpris pikka aega tagasi. Et Nikolai, ma usun, on hea soos ja loodame parimat. Aga meil oli ju ka veel olümpiaväliseid teemasid, et näiteks Vormelis toimus Ungaroringi etapp ja võitis Lewis Hamilton. Ja tänases saates räägime ka korvpallis, sest Eesti koondis alustas juba esimeste sõpruskohtumistega. Aga enne kui korvpalli juurde läheme, siis ikkagi räägime nii palju Londonist, et käisin siis ära saatmas Eesti olümpiakoondist. Ja huvitav on see, et kõik mehed, kellega ma seal vestlesin, lubavad tulla tagasi Londoni olümpiamängudelt medaliga. No, eks me kõik ootame ju tegelikult medalit, nii ootavad ka meie sõbrad ja toetajad ja fännid, et eks vaim on valmis, et loodame, et poolfinaalis suudame end võidelda A-finaali, siis seal ma usun, et on juba kõik võimalik. Neljapaadi kogenuim mees on kahtlemata Tõnu Hendrikson, kes võitis 2008. aasta Pekingi olümpiamängudel koos Jüri Jaansoniga paarisairulisel kahepaadil hõbemedali. Pekingisse sai muidugi. Enesekindlus oli natuke suurem, sest siis olid ka nii-öelda hooaeg oli tunduvalt edukam. Aga siin samamoodi, et ega siin kõik juhtuda. Poodiumile tahame kõik saada, ma arvan sinna, et eks see olegi, millega rahul jääme. Eesti üks suuremaid medalilootusi on Londoni olümpial kahtlemata EP-vehkleja Nikolai Novosjolov, kes on rahvusvahelise vehklemisföderatsiooni maailma edetabelis esikohal. Tegemist on ka ainukese Eesti sportlasega, kes läheb olümpiale maailma edetabeli liiderina. Olümpiamängude vehklemisturniir algab Londonis kolmapäeval 1. augustil. Novosjolov on esimeses ringis vaba ning see tähendab seda, et medali võitmiseks on Novosjolovil vaja saada vaid 3 võitu. Millise tulemusega sa 100% rahul oleksid Londonis? No, eks ikkagi kuld. Töö on tehtud ja ettevalmistus läks nii nagu planeeritud oli. Ettevalmistuse poole pealt on tehtud kõik, et vaatame, kuidas see oli tehtud. Ainsa Eesti judomaadlejana Londoni olümpiamängudele pääsenud Martin Padar kuulub samuti medalinõudlejate ringi, sest viimase 10 aasta jooksul on Martin Padar võitnud Euroopa meistrivõistlustelt kokku 4 pronksmedalit, lisaks ühe hõbeda ning 2009. aastast on ette näidata Padaril ka Euroopa meistritiitel. Nüüd on Padaril käes tõe hetk, et võtta medal ka olümpiamängudelt. No 100% rahule jääksin medaliga. Aga
noh, kunagi ei tea, mis moodi võistlus läheb ja kuidas seal need asjad kulgevad, aga 100% rahul oleksin medaliga. Aga tõesti väga julged väljaütlemised Eesti olümpiakoondislastelt, et kõik tahavad siis medalit. Ja tegelikult, mis sa sinna sõidad, kui sa oled ikkagi Martin Padar, kes on võitnud tiitlivõistlustelt nii palju medaleid, siis loomulikult sa peadki minema ju medali järgi ka olümpiale viimane aeg. Ja noh, tegelikult Nikolai Novosjolov, temal on selge, et ta tahab kulda saada ja sõudjad siis on need, kes ütlesid ka, et endel eesmärk on neil medal ära tuua Eestile. No, teatud alad, et kui sa juba olümpiale pääsed, siis sa oled ka paratamatult favoriitide ringis, ütleme siin sama vehklemine, sõudmine, purjetamine, teniskarpakk, et miks mitte? Ma näen seal medali võimalusi kahtlemata. No nelja paat saigi nüüd ilusti oma eelsõidust edasi ja meie kahe paat küll noored poisid edasi ei saanud, aga nemad käisidki rohkem nii-öelda kogemust hankimas. Tegelikult nüüd nendest sportlast, kes on esinenud siin jalgratta grupisõidus, nii Rene Marandri kui Grete Treier, tegid tegelikult päris korralikud sõidud. Neil niimoodi ainukese Eesti esindajana grupisõidus võtta medalit olekski olnud võibolla liiga raske. No Mandrilt ma ei olekski oodanud seda, aga Treieril peal väiksed sellised lootused olid, tegelikult esikümne kohta oleks tahtnud. 17 ei ole tegelikult paha. Päris tubli sõit võrreldes nüüd Pekingiga, kus ta oli peal pool 30, et tubli tulemus, aga olümpialt juba, mis mulle on suur üllatuse valmistanud, on jalgpalliturniir, kus siis valitsev U19, U21 Euroopa meister, valitsev Euroopa meister, maailmmeister Hispaania, ei pääse enda olümpial alagrupist edasi. Et see on ikka päris suur üllatus. Nii on, aga meil on tegelikult Londonis ka oma mees koha peal. Tiit Lääne siis on meie erikorrespondentsial ja küsime siis Tiidu käest, et millised on muljed koha pealt. Tere spordisõbrad! Tänase päevaga algas Londoni olümpiamängudel esimene täispikk mängude nädal ja võib öelda, et olümpia hakkab tasapisi tuure üles võtma ja mängud hakkavad õiget nägu saama, kuigi meie eestlaste jaoks algab päris selline pingeline olümpia kaaselamine alates 1. augustist, siis täna olid meil põhistules ainult purjetajad, kuid tasapisi see olümpia hoogu kogub ja on näidanud ka kõik see muu melu, mis olümpia juurde käib, et täis olümpia on juba siin Londonis peale hakanud, sest kõik võimalikud märgi vahetajad, müüjad, kauplejad, spordi- ja olümpiaraamatute vahetajad, markide, medalite pakku, et kõik on siin oma ärid juba nagu lahti löönud tänavate peal. Kõige rohkem on neid olümpia, pargi olümpiastaadioni ümbruses ja tegelikult igal pool hakkavad silma ikkagi enam-vähem ühed ja samad näod, kes ka varasematel olümpiatel on kohal olnud, kes on ennast oma kehad üleni märkidega katnud ja pakuvad vahetamiseks müümiseks kõikide olümpiamängude, kõikide delegatsioonide märke ja kaupa. Nii et see käib ka kõik tänapäeva olümpiamängude juurde ja tundub nii tuttavana. Samamoodi kui nende pileti äritsejate business on lahti läinud ja ka siin vaatad, kui näed neid mehi, kes siin suurte võistluspaikade juures piletid pakuvad altõlma, siis needki tunduvad olevat nii ühed ja samad näod ja politsei on siin juba ka esimesed neid pileti spekulante kõrvale viinud, eemale tõstnud, kuid eks äri on käinud kõikidel mängudel ja ilmselt käib ka nendel olümpiamängudel edasi. Tiit, ega sa ei tea, mis see mustaturu pilet maksab? Hetkel ei oska seda öelda, et seda võib siin vaadata uurida, et eks need hinnad muutuvad, hinnad tõusevad, ega siin võibolla kõige suurem see pileti kaupluse mõlleb lahti siis, kui kerge jõustik alustab, et jalgpalli juures Wembley ümbruses eile, kus tuli kokku täismaja, mis vaatas siis mõlemat õhtust mängu, et seal ma isegi neid pileti pakkujaid ei kohanud. Aga eks nad lüüaks ühed positsioonid minema, siis tulevad teisele positsioonile ja äri käib edasi.
Aga Tiit, üks kiire küsimus siia vahele, et oled sa kohtunud ka Nikolai Novosjoloviga või millised on ootused seoses meie kolmapäevase suure medalilootusega? Tema endaga ei ole kohtunud. Teada on nii palju, et kõik on nii diplomaatilise töödes, kõik on korras ja laabund ja oleks see võistluseks valmis. Et eks lootused ole kõrged nii meie jaoks kui ka Nikolai enda jaoks, aga eks kolmapäevane päev peab andma vastuse siis, mis siis saab. Et. Aga mees on ise püüdnud ka võimalikult eemal hoida sellisest meediakerast ja kontaktidest, et ega temaga toimus küll siin üks väike pressikonverents, seal ma ei olnud võimalik viibida, aga mingit suurt juttu ajamistel teemal jah, pole praegu enne võistlusi olnud, et eks kolmapäeval veiklemisrajal ja siis selle järel saab juba täpsemalt kõik selgeks. Aga suurt tänud Tiit nende kommentaaride eest ja tegelikult uudis siis spordisõpradele on see, et iga päev alates 1. augustist kell 20.50 kuni 21.00 on siis Tiit Lääne Tallinna Televisiooni eetris ja jagab siis kommentaare otse Londonist. Aga Londonis tegelikult, mis pakub kindlasti palju kõneainet, on korvpall, sellepärast, et USA koondis on oma mängu Prantsusma vastu pidanud, Argentiina, Leedu oli väga põnev ja nii edasi. Hispaania kohtus siis Hiinaga, nii et kõik mängud väga põnevad. Tõepoolest, et ja kõik favoriidid on esinenud esimestes mängudes väga hästi, nii USA, Argentiina, Hispaania kui ka Venema said võimsa võidu, nii et tõotab tulla väga, väga põnev turniir, kuigi on näha, et USA on väga hea soos ja kes nende vastu võiks saada, tõesti ei tea. USA on hea soos, aga natukene valmistas pettumuse mulle Leedu mäng, kes siis kaotas ikka üpris kindlalt Argentiinale, et olgu turniir alles algas, aga sellist sauna kohe algus saada ja siis sellest ennast nüüd üles töötada, ma arvan, läheb raske. No, tegelikult on näha, et Argentiina on heas vormis, sest saadi ju ka sõprus mängus hiljuti USA-alt ainult 6-punktiline kaotus ja see näitab, et mehed on heas hoos seal Ginobili, Delfino, Scola, et kõik nii-öelda NBA kogemusega mehed, et need on. Aga korvpalli mängitakse tegelikult ka siin Tallinnas ja leiab aset siis neljarahvuse karikaturniir ja siin neljarahvuse turniiril ei ole midagi rõõmustavat, et Eesti on pidanud kaks mängu, kohtunud nii Tšehhi kui ka Gruusiaga ja tegelikult ei ole see pilt võib-olla selline, nagu me ootasime, aga treenerid ütlesid ka ennem seda turniiri, et oluline on see mängupilt, mitte need võidud. Tänast mängu ma ei näinud, aga eile käisin saalis koha peal ja Eesti põhimõtteliselt alustas tegelikult ütleme seal Taltsi ja Kanguri vedamisel päris hästi mängu, aga kohe oli näha, et teised mehed ei suuda piisavalt toetada, kuigi seal Siim-Sander Vene tegi minu rõõmuks päris hea mängu, siis tegelikult Eestil jääb vajaka igal positsioonil, ei ole meil ei sellist korvialust suurt jõudu, kes korralikult pukki võtaks. No, Talts tegi mõned head liigutused seal tagaliinis siiski ka jääb vajaka ja tegelikult sellel spurdi hetkel, kui seal Gruusia näiteks tegi 18-0 spurdi kolmandal veerandajal, eks siis me nii lihtsate söötudega, et tõepoolest selles mõttes on väga kurb ja näha oli ka, et Kristjan Kangur ei ole päris selles hoos, et tegutses üsna pehmelt, ei tea, kas tal nüüd see selgika annab natukene tunda või lihtsalt ei ole pärast sellist väikest pausi nüüd jõudnud veel piisavalt heasse vormi, aga EM-valikmängudeni on tegelikult üle kahe nädala veel aega, selles mõttes ma väga ei kurvastaks. Mind nüüdki hämmastab tegelikult ikkagi see Eesti korvpalli treenerite oskus mängida ilma sellise suure pukita, nagu sa ütlesid, et seda suurt ei ole seal keskel ja tegelikult ka intervjuudes on mehed öelnud, et see ei ole mingi probleem, et tänapäeva korvpallis mängitaksegi number 4-3 koha pealt see väga hästi välja kõik see ja sinna pannakse suured koljaktid, kes võtavadki neid suuri mehi, aga tegelikult kui me võtame kiire toome paralleeli klubi korvpalli, kus omal ajal oli siin Brian Kasvard, 2-13 pikk erinevatel andmetel seal tegelikult see oli hea näide sellest, kuivõrd vajalik tegelikult oleks ka Eesti klubikorvpallis üks selline pikk mees alati sisse osta. Eesti koondises meil ei ole lihtsalt kedagi võtta, aga samas pikas perspektiivis ikkagi ehe näide sellest, et tuleb ikkagi kunagi üks uuralitest mingisugune koljat sisse tuua. No see muudab mängu mitmekülgsemaks esiteks. Üks käik on juures. Just, et see pikk mängija saab sealt alt nii-öelda ise teha, aga see annab ka rohkem võimalusi nii-öelda tagamängijatele sealt välja söötudega nii edasi, et kui me loodame ainult tagamängijatele sisuliselt visetele,
kui läheb on hästi, mingi hetk astutakse lähemale ja enam ei ole nii lihtne visata ja need visked ei pruugi tabada. No aga hetkel ongi nii, et Talts peab selle koha ära täitma, selle suure koha, aga ta ei ole see suur. Talle meeldiks ka mängida võibolla number 4 rohkem seal ja Kangur Talts peavad meie eesliini vedama hetkel. No ma ei näe, et Rain Raadik või keegi kasvaks selliseks koljatiks, kes meil seda korvialust täidaks. Ja võibolla tuleks vaadata, kui siin kunagi ammu spekuleeriti, et võibolla Travis Reedile tuleks anda see koht. Ta ei olnud tegelikult selline koljat, kes võiks seda kohta mängida. Et selline paras Yao Ming oleks vaja leida korvi alla, selline 2-20. Et siis oleks Eesti korvpallil tuleviku küll. Aga Andres Sõber kommenteeris seda sama teemat väga lõbusalt. Ei ole üldse probleemi, muide tänapäeval ongi, kui sa USA olümpiakoondistki vaatati, et seal praktiliselt põhitsentrit tänab ei olegi. Ja neljad-viied võivad vabalt, noh, ütleme antud juhul näiteks Reinar Allik ja Janar Talsist rääkimata, võtavad vastasti neid suuri, kogu lugu, mitte midagi. Sellepärast ei pea minema kuskilt, ma ei tea, uuralitest 2-30, kes ei oska kõndida siia kutsuma. No, minu taktika või põhimõtted on alati see, et mängida need kolm mängu nii hästi ära, et ei jää mekki suhu, kui sa lähed nüüd mängima neid tähtsaid mänge. Eks? Tuleb see kaotus võid, see peale maailma kõige tähtsam. Et mehed saaks mängida maksimaalselt palju, need, kellega siis siin no, seda põhivankert vedada. Ja igal juhul hea turniir, ma usun, tuleb. Eelmisel suvel pakkus Eesti korvpalli rahvuskoondis oma poolehoidjatele palju positiivseid emotsioone. Kõigepealt lõpetas Eesti koondis Saku Suurhallis peetud nelja rahvuse karikaturniiri võiduga, alistades kõik kolm vastast ning hiljem võitis Eesti ka Euroopa meistrivõistluste B-divisioni A-alagrupis esikoha. Kuna Eesti koondise koosseisus suuri muutusi pole, siis on ka mängujoonis sama, mis eelmisel suvel. Põhiraskust hakkavad meeskonnas kandma Janar Talts, Kristjan Kangur ja Gregor Arvet ning treenerid loodavad, et ka noored mehed Siim-Sander Vene ja Rain Veidemann hakkavad koondises tegema mehetegusid. Ma arvan, et meil nüüd ühte sellist superstaari siin ei teki, et kõik tuleb suhteliselt ühtlaselt ja mida rohkem me noored mehed suudame nagu nendele vanematele kaasa aidata, seda parem need tulevused tulevad, ma usun. Kuidas su enda sportlik vorm on, et on nüüd läinud paremaks ka siin viimaste päevadega? Jaa, võrreldes nüüd siin viimase kolme kuuga on ikka väga heaks teinud, et jäi kolmekuuline mängupaus sisse. Et ei olegi tegelikult nii pikka mängupausi kunagi olnud. Et see on esmakordne minu jaoks, aga ei, nüüd on juba täitsa okei. Nelja rahvuse karikaturniiril on Eesti vastased Gruusia ja Tšehhi rahvuskoondis ning USA üliõpilaskoondis, kes kõik on tulnud Tallinnasse ülitugeva koosseisuga. Gruusia poolel ei tee kaasa vaid üks NBA-karastusega keskmängija Sasha Pachulia, kuid Eesti korvpallisõpradele juba tuttavad mehed Viktor Sanikidze ja Georgi Tsintsaadze, kes mängisid mõlemad omal ajal Tartu Ülikool Rockis, on Tallinnas kohal. Aga võt sellised lõbusad kommentaarid siis Andres Sõbralt ja tegelikult oleks siis paslik minna nüüd olümpia mängude juurde tagasi oma temaatikaga, sellepärast, et kerge jõustik olümpiamängude peaala alustab ka ja eestlasi on seal stardis päris palju, et kes nagu võibolla kindlasti on medalilootus on Kanter, aga tema järel võiks head tulemust loota ka Rasmus Mägilt, kes on ju siin väga andekas noor. Rasmus Mägi võib, tähendab, nad on juba sellises konditsioonis, et mitte ainult ei oota neilt kogemuste saamist, vaid ka häid tulemusi, nagu ka Anna Iljushenko, tegelikult Märt Iisrael ja no Aleksander Tammert on ju teada tuntud legend juba, nii et sealt üks tulla finaalikoht. Mina ootan tegelikult isiklikku rekordit näiteks Kritša Teikolt, kellel EM-il jäi võistlus pooleli küll vigastuse tõttu, aga ma usun, ta on sellest üle saanud ja saab nüüd sealt olümpialt hea kindluse, sest tema võiks olla, ütleme, võibolla ka üks medali pretendente juba järgmisel olümpial Rio de Janeiros. Nii on, igal juhul, nagu me teame, siis see on olümpiamängude peaala, seal võistleb sellest 10 000 atleidist 2000 ju võistleb kerge jõustikus, noh 1500 on ujujat ja ainult 500 sõudjat, üle on see veel vähem, nii et tegelikult olümpiamängude peaala alustab ja vaatame siis, milliste mõtetega Eesti kerge jõustiklased sinna sõidavad. Mis tundega lähete olümpiale? Et ikkagi see on 4 aasta jooksul tähtsam võistlus, et tahan seal oma parimat võistlust teha vähemalt sellel aastal. Kas on ka mingisugused ootused? No numbritest ma ei taha rääkida. See oli raske suvi minu jaoks, et lahkus mu treener enne hooaja algust ja sellega tegelikult on väga-väga raske olla. No, harjuda ja üldse nagu, no, kõik ei ole nii kindel nagu varem. Aga kuidas on siiamaani möödunud koostöö uue treeneriga? No, tasapisi.
et praegu tema plaanide järgi teen viimase lihvi käeriku laagris. Ning kuidas hindate ise üleüldiselt oma ettevalmistust olümpiaks? No palju tööd on tehtud, et midagi peab tulema. Kas on hirme ka võistluse ees? Ei kartma, ma sinna ei lähe, et, et loodetavasti kõik sujub hästi, et ilm peab välja ja konkurenti ma kartma, kartma ei pea selles suhtes, et nad võivad küll kiiremad olla, aga nii see praegu on. Ning teie enda ootused kogu selle võistluse suhtes? No põhiootus on enda korralik võistlus ära teha ja võimalikult kiire aega osta. Kõik, mis lisaks, see on juba boonus. Emotsioonid iga päevaga lähevad järjest võimsamaks. Väike närvikülg tuleb sisse juba. Kas on, missugused on ootused kogu selle võistluse suhtes? Kuna need on esimesed, siis kindlasti tuleb üks huvitav võistlus ja üldse nagu huvitav kogemus, ma arvan. Et võistlusele ma lähen kindlasti endast parimat andma ja üritan siis isikliku rekord kõige esimesena püstitada. Et siis vaatame edasi. Keda tuleks seal võistluses selles mõttes kart, et keda peate suurimateks konkurentideks? Joo, seal ma arvan, kõik on üks teise suurimad konkurentid, et ega sinna väga nagu, noh, kuidas ma ütlen, et nõrgad sinna ei tule, kõik on tugevad. Ning millal on teie esimene etteaste seal? 3. augustil, Eesti aja järgi kell 12.05. Aga head spordisõbrad, nagu me saate alguses lubasime, siis me jagame ka ühe raamatu soovituse tänases saates. Eelmisel nädalal siis nägi ilmavalgust Pierre de Coubertini raamat ja olümpialiikumise sünd. Kalle Voolaid on siis selle autor ja Eesti Olümpiakadeemia väljaandjaks. Ja noh, palju teil on kapis siis selline 1979. aasta raamat Pierre de Coubertinist, eks? Tõepoolest, et mina olen seda lugenud. Uut raamatut ei ole veel jõudnud kätte võtta, aga kindlasti huvitavad lugemist siin jagub. Ma arvan, et olümpiamängud on tegelikult parim aeg selle raamatu läbi lugemiseks. Siis saab välja palju huvitavad teada, mis näiteks 1896. aasta 1900 või 1904 olümpiamängud, kuidas need üldse tehti, palju osalejaid, kõik see info on siin ilusti olemas. No, olümpiamängud ajal olümpiajalugu endale selgeks teha, ma arvan, see on päris õige ja olümpiajalugu on niivõrd põnev. Isegi ütleme enne veel kaasaegset olümpiamängude algust, mis siis oli ja tegelikult põnevat lugemist, ma usun, siit raamatust leiab küll. Ja sellest samast on juttu näiteks siin leheküljel 27, kus siis William Penny Brooks, sellisest mehest on siin terve artikkel ja tõepoolest just William Brooks unistas siis esimesena rahvusvaheliste olümpiamängude korraldamisest Kreekas ja varasaim seda väidet kinnitav lehelugu pärineb juba 1881. aastast, et selles mõttes kindlasti spordisõbrad mingi raamatu poolidesse leiad Pierre de Coubertini uue raamatu. Tegemist on siis olümpiamängude taaselustaja ja tegelikult raamatu autoriga vestlesime ka ja ta ütles, et spordisõpradele on siin lugemist küllaga. Ma vähemalt loodan, et ma suutsin teda kirjutada nii, et see ei oleks ainult tõsine spordihullu öökapiraamat, vaid ikkagi ka pisut laiemale auditooriumile mõeldud. Ma küll tõesti loodan, et see on huvitav ka mitte ainult spordisõpradele, vaid võib-olla laiema kultuurjubiga inimestele ka. Eriti just on see raamat, ma arvan, kõigi lõpetajatele ja kõiki, kes tunnevad huvi olimpismi ideedest, kõik, kes korraldavad kooli olümpiamänge, kehalise kasvatuse õpetajad, kooliõpetajad, direktorid. Et tegelikult see on väga suurele ringkonnale ja ma arvan, et läheb väga õigesse kohta. No selle raamatu põhiline sisu tegelikult väljendab raamatu pealkirjas, ehk siis olümpia idee sünd. Kuidas Pierre de Coubertin jõudis nüüdisaegsete olümpiamängude no ütleme loomise mõtteni ja missugune oli see loomislugu, mis moodi jõuti esimeste olümpiamängude toimumiseni, kuidas moodustati rahvusvaheline olümpiakomitee ja tegelikult see on taustaks ka siis Pierre de Coubertini sellise mõttemaailma kujunemine, ütleme niimoodi. Ja sinna vahele siis mõningad paraleelid Eesti spordiajaloost, nii palju kui on seal põkkuvat rahvusvahelise olümpiajaloogu, ütleme niimoodi, ja mõned varased olümpiamängud, olümpiakongressid, nende toimumise kohta üht ja teist.
väga paljud spordisõbrad on tegelikult avastanud, et siin Stroomi ranna juures on suurepärased korvpalliväljakud, koguni tegelikult neli korvi on üleval, aga ainuke probleem on selles, et siin on asfaldiväljak ja minul näiteks on indoor pall, mis on täiesti ära kulunud siin Stroomi rannas mängimisest. Jah, ja tegelikult see asfalt on halb ka selles mõttes, et siia kukkudes võib ennast vigastada, aga päevitamise kõrval ja ujumise kõrval vahepeal natukene käia loopimas on päris mõnus, nii et Jaan proovi ka. Aga siin jõulinnakus on siis tegelikult suurepärased võimalused ka oma jõunõitajad parandada, nii et kes teeb rannas jooksu, mängib korvpalli, siis tasub ka siit kindlasti läbi tulla. Aga head spordisõbrad, kui tulete siia randa või lähete Pirita randa või kuhu iganes randa, siis ärge unustage ka sporditegemist, et natuke ikka tasub liigutada ja siin Stroomi rannas on küll kahtlemata väga head võimalused korvpalli mängida, tõesti ka jalgpalliväljakute tagapool, jõumasinad ja tegelikult rannaliivas jooksmine on ka väga kasulik. Minul näiteks oli eelmisel aastal selline juhus, kus 10 võistlust läksin tegema ja enne seda üldse trenni ei olnud teinud, aga enne vahelt enne võistlust tegin siis kolme nädalase siukse rannaliiva peal jooksmise tsükli ja pärast võitsin selle 10 võistluse, ehk sest, et see on päris hea treening ja lihased arenevad väga hästi. Aga loodetavasti jääb teil ka sportimisest aega üle ning järgmisel esmaspäeval kell 21.35 ootame teid taas televiisori ekraanide taha. Head õhtud! Kohtumiseni! Aegelt.